Prologue. J'ai la tête pleine de ces mots, maintenant que j'entends plus les siens. Le plus beau jour de ma vie, l'amour de ma vie, pour la vie. Ces expressions existent dans toutes les langues du monde. Elles célèbrent l'amour, la réussite, l'engagement, avec pour toile de fond cette unité maîtresse de référence, la vie. Une vie humaine, à peu près 80 ans pour un homme, 29 200 jours. Et sur ces quelques dizaines de milliers de fois où le soleil s'est levé au-dessus de nous, certaines journées s'ancrent dans la mémoire, façonnent notre histoire, font de nous ce que nous sommes, nous bâtissent, nous détruisent. On ne sait jamais en se réveillant qu'aujourd'hui sera le jour le plus important de notre vie. On en prend conscience que lorsque la nuit tombe, lorsque des dizaines, des centaines de nuits sont tombées, lorsque vient le temps du bilan, le moment de se raconter à quelqu'un ou au silence. Pour moi, l'heure est venue. Puisque vous êtes là, puisque nous sommes seuls, et même si je n'ai pas révolutionné le monde ni fait d'immenses découvertes, même si je n'ai pas marqué la grande histoire des hommes, j'aimerais vous confier mes souvenirs. Me raconter à vous, vous conter, moi aussi, le plus beau jour de ma vie. L'amour de ma vie. Implacable, le temps pille mes souvenirs, mais je ferai de mon mieux pour ne rien oublier. C'est si fragile au fond, la mémoire. Toute histoire a un début, une naissance, un incipit. Je vais donc, si vous le permettez, commencer par le commencement. Je m'appelle Thomas Alderson. Et le 14 novembre 1965, aux alentours de 13h, je suis mort. Je suis mort en soldat, membre du 1er bataillon du 7e de cavalerie, 2e peloton, sous les ordres du lieutenant Henry Herrick. Mon unité a été larguée en fin de matinée dans la vallée d'Ia Drang, sur les hauts plateaux du Sud-Vietnam, afin de repousser les régiments des Viet Cong vers le massif de Chu Pong. C'était ma toute première intervention. Et quand mon arme avait fauché le premier soldat d'en face, je m'étais figé au-dessus de son corps. C'était un jeune homme, à peine plus de 20 ans. Un jeune homme pareil à moi. Les doigts sur son cou à la recherche d'une pulsation, je n'avais pu que constater que je venais de devenir un assassin légal, que j'avais privé l'ennemi d'un pion qui serait vite remplacé. L'ennemi. Son sang sur ma peau était pourtant pareil au mien. Lorsque la rafale de mitraillette creva ma gourde et ma poitrine, j'avais 24 ans depuis quelques minutes à peine. Sous les lumières éblouissantes des explosions de napalm, inondées des hurlements de rage et de souffrance de mes camarades, mon corps s'est affaissé le long de ce ruisseau tranquille. Je me rappelle y avoir vu 2 libellules, accrochées l'une à l'autre, dessinant sur fond d'azur un petit cœur organique. Une déclaration d'amour délicieusement ironique de cette région sauvage, magnifique, dont la végétation exubérante se couvrait peu à peu du sang poisseux de tous ces enfants jouant à la guerre. La main dans l'onde claire, je suis mort, comme ces quelques millions de Vietnamiens et ces quelques 60 000 soldats américains de ce que Reagan appellera des années plus tard la guerre la plus noble de l'histoire des États-Unis. C'est toutefois avec assez peu de noblesse qu'en un dernier réflexe inutile, j'ai tenté de contenir mes tripes, dégueulées par mon ventre ouvert sur le vert tendre de la prairie. Je suis mort en gamin. L'uniforme ne compte plus, à la fin. Lorsque votre sang décore de volute écarlate l'eau si pure de la rivière, vous ne pensez pas aux valeurs que vous avez portées jusqu'à ce champ de bataille. Vous ne pensez pas à ce rôle que vous êtes censé tenir, cette pichenette décisive en rayant l'effet domino, parce que soudainement vous étreint la conscience claire, douloureuse, que le domino, c'est vous, et le camarade tombé juste après vous lors de la 2e salve, et celui d'après, et celui d'après. Vous ne pensez plus à l'esprit de ce pays qu'on vous a envoyé défendre dans cette vallée aux 1000 nuances de vert qui se brouillent, devient toile impressionniste derrière le vernis d'hémoglobine. Non. Vous songez confusément à ceux que vous allez laisser derrière vous. Mes parents. Je ne sais pas pourquoi, une image précise s'imposa à moi, alors que ma vie se répandait dans l'herbe, l'image de cet écran de télévision dans lequel le jeune sénateur John Fitzgerald Kennedy, bronzé et confiant, attirait à lui les regards et les suffrages, arrachant à un Nixon pâle et amaigri une victoire qui dès lors semblait déjà écrite. Lorsque le temps étira les derniers battements de mon cœur,
à genoux revis, entassé devant le petit poste en noir et blanc, harassé de la chaleur baignant la baie de San Francisco, en ce mois de septembre 1960. J'allais avoir 19 ans, quelques jours plus tard, mais, tel un bambin, j'étais assis en tailleur sur la moquette. Maman était au fourneau, les liens de son tablier plissaient sur sa taille fine les carreaux jaunes de sa jolie robe. Chaque fois qu'elle passait une tête curieuse dans l'entrebâillement de la porte, l'odeur appétissante d'un pain de viande s'échappait par vagues de la cuisine. Assis dans son fauteuil, papa, enragé devant l'image de ce jeune catholique faisant passer son président pour un homme dépassé. Papa enrageait souvent. Contre les rouges, ces nuisibles rongeant les idéaux de sa nation, celle qui lui avait permis de cumuler avant 40 ans une florissante carrière, un pavillon avec jardin sur les hauteurs de Potrero Hill et une rutilante Chrysler noire. Contre le gérant du magasin Woolworth de Greensboro, qui, 2 mois plus tôt, avait servi à son comptoir les noirs comme s'ils étaient des blancs. Contre la vente de la pilule contraceptive, cette hérésie qui allait priver le pays d'une jeunesse forte, capable de le défendre contre ceux qu'il appelait les bridés, et qui, loin dans l'Est, crachait sur ses valeurs. Il éructait, vitupérait, me dépeignait un monde plein de dangers, me mettait en garde contre tous ceux qui foulaient aux pieds les mots des pères fondateurs. Mais tous les grands de ce monde étaient les petits du mien. Alors je hochais vaguement la tête de ce mouvement auquel on peut tout faire dire, tandis que mes pensées s'égaraient à la plage. Ce jour-là, l'ennemi s'appelait Kennedy, avait l'assurance des vainqueurs, la coiffure parfaite et le sourire étincelant. Je me souviens avoir songé qu'il était très bel homme, de l'inconfort immédiat que cette simple pensée avait instillé dans mon esprit et au creux de mon pantalon. De la chaleur qui avait creusé mon ventre et coloré mes joues. De la honte, aussi, diffuse. Du regard en coin que j'avais jeté à mon père, juste pour m'assurer qu'il n'avait rien perçu de mon trouble. D'avoir refoulé tout au fond de ma tête des envies floues, poisseuses, auxquelles je refusais de donner une image et un nom, auxquelles je refusais de donner ce nom, ce mot terrible qu'on crachait comme un glavio sur tous ceux qui avaient l'audace de montrer leur fragilité, ou quelque manière dénonçant avec une violence inouïe ce que j'imaginais d'une douceur sans pareille. Je n'étais pas ça. Je ne pouvais pas être ça. J'étais un Alderson, un bon fils, un protestant, et tout avait déjà été écrit pour moi. J'étais promis à un bel avenir dans l'entreprise familiale et à une jeune fille délicieuse aux lèvres aussi rouges et brillantes que la pulpe d'un fruit d'été. Elle s'appelait Marie. Marie et sa robe d'écolière à carreaux rouges, natte blonde, sautillant au rythme de sa corde à sauter dans la cour de récréation. Marie et sa jupe en corolle, un foulard rockabilly retenant des boucles dorées se balançant gentiment dans le vent léger sur le chemin du lycée. Marie et son short court, si court sur ses jambes interminables où j'avais posé une main hésitante lors du barbecue du dimanche. Devant l'initiative maladroite, mon père avait donné une grande claque dans le dos du sien, comme pour se congratuler de cet accord signé du bout de mes lèvres. Je l'avais embrassée, elle avait rougi, je n'avais rien ressenti. Mes parents étaient ravis, tout se déroulait de la manière dont ils l'avaient prévu. Ma route était tracée, une ligne droite sans détour que je n'avais plus qu'à suivre vers ce nom et cette réussite qu'on me le léguait en responsabilité, aussi lourde que des chaînes à mes chevilles. Ma mère s'était réjouie de la portée de petits enfants blonds et robustes que je ne manquerais pas de lui amener pour le déjeuner dominical. Tachant le sol d'hémoglobine, avachi sur des siècles de terre, cerné de ces montagnes telles des vagues figées, je me laissais lentement immerger par les ombres vieillissantes de ma mémoire. La lumière du soleil se mit à décroître doucement. Se pouvait-il que la nuit tombe si tôt? Sur la peau du ciel à vif, des bulles de mémoire filaient, déployant leurs ailes rassurantes, chassant la douleur. Déjà je n'avais presque plus mal. Déjà le froid engourdissait mes sensations. Couché sur le dos dans un lit d'immensité, les étoiles planquées derrière le bleu observaient leur ciel d'humanité. Vu de là-haut, tout ceci ne devait pas avoir beaucoup d'importance. Tout devint peu à peu si calme, si paisible. C'était doux de mourir, finalement. Un souvenir particulier vint alors se poser sur mon bras, lissant ses plumes tièdes, emplissant mes iris d'images un peu ternes. Marie et sa respiration qui s'était accélérée, sous le soleil de cette fin d'après-midi arrosant d'ombres rougeoyantes son dos
et les grains de beauté de ses fesses. Dans le parc où nous nous étions promenés, loin des bruits de la ville, je l'avais allongée dans l'herbe tendre. Quelques semaines auparavant, sa première fois avait aussi été la mienne. Elle avait laissé sur le drap de ma couche quelques gouttes de sang et une poignée de soupirs. Pas de quoi faire un souvenir grandiose, mais les premières fois ne sont jamais fantastiques, n'est-ce pas? Mes copains parlaient de feux d'artifice, d'apothéose. Aucun n'avait évoqué ce vide que j'avais éprouvé. Ce bruit blanc, teinté d'une forme de désespoir. Une vaisselle vantée, comme d'habitude. La troisième fois ne s'avéra pas plus extraordinaire que la deuxième, et je commençais à me résoudre à cette fatalité. Je devais être de ceux qui n'atteignent jamais les astres. Entre les arbres sages, l'air doux de ce soir de juin nous avait étreints dans un cocon de silence que nos corps déchiraient maladroitement. À l'instar des fois précédentes, ma verge en piston profondément accrochée à ses souffles, j'avais essayé de me laisser porter par sa voix, ses gémissements remontant du creux de sa poitrine, espérant percevoir moi aussi ces décharges de lumière, ces courants pétillants sous ma peau en boucle chargés d'étincelles, tout ce que mon ami Gary m'avait décrit, les yeux chatoyants. Mais malgré mes efforts, impossible pour moi de convoquer les cieux. Mécanique, automatique. Je réfléchissais peut-être trop. Marie s'était soudain cambrée, tendant vers moi ses seins, blancs et menus, la tête en arrière, la bouche ouverte. La troublante impudeur de cette vue m'avait fait fermer les yeux. Enclos dans mon monde intérieur, j'avais senti peu à peu fondre mes chaînes mentales, ces résistances inquiètes. Et le feu de mes entrailles avait consumé l'image de cette femme gémissant sous mes doigts, laissant place à des visions aussi floues que des rêves. Les épaules de Gary, en sueur sous la canicule implacable d'Ocean Beach, les gouttes d'eau de mer dévalant sa peau, s'accrochant aux poils épars de son torse. Des flashs, des flamboyances s'étaient imposées, impossible à retenir. Mais avais-je seulement envie d'essayer? Personne ne pouvait me reprocher de penser, si. Dans le creux de mon ventre, un brasier s'était mis à enflammer mes fibres, réduisant ma retenue en cendres. Rapidement, Marie s'était échappée de l'étreinte de mes bras, avait plaqué mon dos sur les trèfles, s'était retournée puis m'avait enjambé. La chaleur de ses cuisses sous leur vernis de sueur moite avait embrasé mes joues. J'avais senti ses doigts fins lissant mon sexe, ses lèvres se posaient sur mon gland. Au-dessus de moi, 2 monts de porcelaine piquetés de points de cannelle. Les fesses charnues de Gary, courant nu et hilar sur le sable, m'entraînant vers les cris de James et Charles qui s'étaient déjà jetés dans les vagues, s'arrosant d'eau froide et de rire comme des gosses. Les muscles de son dos roulant sous l'effort, toute cette force contrôlée. Étrange superposition d'images, impression de voir crépiter les couleurs. Nichée dans ses courtes boucles blondes, une fente étoilée de cyprine s'était mise à ondoyer au-dessus de ma bouche. J'y avais osé une langue timide, maladroite, entre les plis des lèvres roses, flattant presque par mégarde la perle qu'elle cachait. En écho, Marie avait fait glisser contre sa joue ma hampe raide jusqu'à la racine. Refermant les paupières, je m'étais abandonné aux caresses, me délectant de la sensation de l'emplir, absorbant le moindre frémissement de sa gorge velours. À nouveau, j'avais alors franchi en pensée les limites imaginaires, dépassé le cadre étroit du réel, du présent. Elle m'aspirait, me suçait, et moi je fouissais de ma langue le cul ouvert de Gary, incapable de repousser ces visions oniriques d'étreinte masculine. J'avais cédé aux suggestions implacables de mon esprit, sans rejet ni colère, sans peur ni honte. C'était tellement plus évident, plus naturel. Lapant entre ses nymphes le sirop de son plaisir, j'avais imaginé m'emplir la bouche d'une toute autre laitance, luisante, comme la queue des comètes, épaisse, telle des astres liquides. J'étais devenu terre chaude, s'ouvrant à la pluie, la sève jaillissant d'une poutre que je rêvais d'accueillir au fond de moi. À partir de cet instant, Marie n'avait plus étouffé ses cris. J'avais pu voir s'envoler dans les airs les souffles de sa gorge, le crescendo de ses gémissements, la symphonie de son corps entier. Lorsqu'elle s'était retournée pour me chevaucher à nouveau, je n'avais même pas ouvert les yeux.
J'avais voulu jouir de ce plaisir primordial, de cette clarté sauvage dévalant ma colonne vertébrale en coulée de lave, jusqu'à mes bourses. La chaleur de son étui de soie autour de ma queue engloutie m'avait enivré aussi sûrement qu'un alcool fort. Au creux de ce vertige, les premiers flux de sève avaient bouillonné en cascade dans mes testicules. Ancrant mes mains à sa taille pour ne pas faillir, je m'étais vu me glisser dans un fourreau que j'imaginais bien plus étroit, sous des râles bien plus graves, l'emplir jusqu'au débordement. Des images mentales saccadées, enchaînées, de moins en moins floues, de plus en plus rapides. La lumière de la plage rasant le dos cambré de Gary, ce moment suspendu où le dernier rayon s'éteint, laissant dans l'ombre nos corps emmêlés, imbriqués, arpenter les étendues de sa peau. Cette vastitude à mon échelle, ces monts à mordre et ces creux à emplir. Les vagues de mon sexe déferlant dans son cul. Repartant, revenant plus loin. Encore cette invasion. Cette ascension vers le zénith. La nuit qui s'installe et sa chair qui me brûle tel un millier de soleils. Son regard brasillant comme si l'univers se consumait à l'intérieur de lui. Encore, tellement d'astres au-dessus de nous. Son anus ouvert en astérie, la crête, le souffle perdu, ses râles, ses mots. Baise-moi, putain, vas-y, baise-moi, Tommy, plus fort, plus fort. La cadence de ses doigts, branlant son propre gland, le torrent qui gronde, coup de rein gorgé d'écume. Encore, tout mon corps qui se concentre en un point, gravité que couronne mon bassin qui danse, et soudain l'expansion, la déflagration. Blanche, atomique, incendie de foutre épais déversé tout au fond de lui. Au diapason de mes divagations intérieures, Marie s'est étendue, les mains pressant mon torse comme pour me maintenir loin de son ascension. D'un seul coup, je m'étais alors senti noyé, dépossédé entre ces chairs devenues soudainement liquides, ruisselant le long de mon sexe, mon ouvrage mental balayé implacablement, laissant derrière lui un vide sensoriel étourdissant et les scories d'une frustration impossible à contenir. Le pinacle de son plaisir avait fait de se tordre son visage béat, regard aveugle vers le ciel en feu. Entre les ondes de ses parois brûlantes, la vigueur de mon rêve éveillé s'était dégonflée tel un ballon de baudruche. La respiration erratique, elle s'était affalée sur ma poitrine. Frêle, trop frêle. Un murmure presque inaudible chuchotait contre ma peau, abritant un cœur fêlé. Je t'aime, Tommy. J'avais fait mine de ne rien avoir entendu. Le soleil avait alors disparu derrière la baie, laissant la nuit dissimuler le dépit et la honte qui m'empourpraient doucement les joues. Je l'avais ramenée chez elle à pas lents, et nous étions passés devant la maison de Gary. Ses fenêtres aux volets ouverts et sa marquise couverte de feuilles mortes dessinaient un visage qui me narguait. Un court instant, j'avais été pris de l'envie fulgurante d'aller sonner à la porte pour le voir. Mais je savais instinctivement qu'il n'y avait pas d'expérience unique en ce domaine. Pas d'entre-deux. Qu'un fantasme aussi fort ne devait soit jamais être réalisé, soit être maintes fois répété, ce qui était tout simplement inenvisageable. Et que si le désir ne se contrôlait pas, je pouvais toujours choisir l'ignorance ou la fuite. Quelques jours plus tard, j'avais rempli les formulaires faisant de moi un soldat, promettant de faire de moi un homme, un vrai, pour la plus grande joie de mon père. Ça ne faisait pas partie du plan, mais un héros dans la famille, ça ne se refusait pas. Je suis fier de toi, fiston. La nation entière sera fière de toi. Lorsque mes pupilles se dilatèrent, absorbant jusqu'au dernier grain de lumière, je me rappelle m'être demandé si la fierté de mon père prendrait la couleur de ce drapeau qu'un de mes camarades lui remettrait bientôt. Bleu, comme le ciel indifférent à mon départ. Rouge, comme mon sang abreuvant la terre. Blanc, comme la mort. T'es fier de moi, papa? Et puis, elle est venue. Ce fut une étrange sensation. Comment vous la décrire? C'était pareil à être caressé par une aile de demoiselle, ou se plonger dans un bain de plumes et de miel. Intense et doux. Si difficile à décrire. Je me suis senti sortir de moi-même comme on tombe une étoffe, un drap de soie glissant de mon visage à mes pieds. Léger et transparent.
Je me suis séparé, scindé de ma matière, désincrusté de chacune de mes cellules jusqu'à flotter au-dessus de ce corps qui m'avait accompagné 24 années durant. J'étais mort, indubitablement. Pourtant, j'étais toujours là. Les récits bibliques dont on m'avait abreuvé tout au long de l'enfance allumèrent un bref instant une peur ancestrale au creux de mon estomac, une angoisse vite chassée par la découverte curieuse de ces nouveaux ressentis. On ne se rend jamais vraiment compte de la douleur irrémédiablement associée à l'existence même de la chair, du poids des organes tirant sur les ligaments, du grincement des articulations, de la brutalité du sang pulsant dans les artères, de la mort quotidienne de centaines de nos cellules, leurs noyaux qui se fragmentent, leurs membranes qui se déforment, puis cette implosion, ces supernovas microscopiques qui nous émiettent peu à peu. C'est une violence de chaque instant. Un bruit corporel incessant dans lequel je baignais depuis mon tout premier cri, que je ne percevais même plus, et qui projetait son ombre de peur et de souffrance sur tout, jusqu'à ce moment. Libéré de ce larcène intérieur, je me rappelle avoir été habité pour la première fois par la sensation, non pas d'être au monde, mais d'en faire vraiment partie, d'appartenir à cette débauche de vie éternelle et omniprésente, celle qui existe au-delà des myriades de formes assujetties au cycle de naissance et de mort. J'étais descendu du manège, et j'embrassais intensément le monde, pour la toute première fois. Comment appeler ça? Mon âme? Mon ectoplasme? Mon essence? Mon être, cette chose invisible et indestructible, était soudain sur la même dimension que la planète entière, en accord parfait. Et maintenant, allais-je être guidé pour me présenter à lui, à son jugement? Ou mes pensées m'avaient-elles déjà condamné aux infinis tourments des enfers? Allait-on faire le procès de mes vertus et de mes péchés? Mon cœur allait-il être pesé face à la plume? Où étaient ceux qui, comme moi, étaient tombés dans cette plaine mouchetée de cadavres, incapables d'accéder à la moindre réponse, de savoir ce que j'étais supposé faire désormais, où j'étais censé me rendre? Je me suis allongé près de ma dépouille et abîmé dans la contemplation de la vie qui continuait à passer sans moi. Je ne sais pas combien de temps exactement je suis resté ainsi, couché près du ruisseau à regarder se succéder jours ardents et nuits glaciales. Un matin, j'ai vu que l'on enlevait mon corps avec ceux des autres vrais perdants de cette guerre, tous ces hommes tombés pour des idées que l'on allait désormais compter comme on ramasse ses pions à la fin d'une partie d'échecs. Je n'ai pas suivi ma dépouille. À quoi bon? Ce n'était plus que de la chair morte qui, déjà, se décomposait. Un vaisseau abandonné. J'ai regardé partir sans émotion particulière ce vêtement trop petit, trop abîmé, qu'on jetait aux ordures. Immobile, j'ai observé indéfiniment les graines germer, devenir pousses, plantules, arbrisseaux. J'ai admiré les fleurs et les fruits, les balades amoureuses des libellules, le ruisseau charriant de mystérieux pétales venus des hauteurs, puis des feuilles, aux limbes couleur de flamme. Les 1000 facettes de cette vie foisonnante dont je n'étais plus que simple spectateur. Lorsque je me suis enfin relevé, personne, ni Dieu, ni diable, n'était venu me chercher. Il n'y avait pas eu de grande lumière au fond du tunnel ou de passeur sur sa barque. On, lui, eux, ça, m'avait oublié. Alors j'ai fait ce que j'aurais dû faire depuis le début. Je suis rentré chez moi.